Okay. Ano, ikaw naman, Novena? Diyos maray na aga po. Pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atinder kang banal na misa, paki-off o ilaag tabi sa silent mode an sa indong mga cellphone. Likayanan paggamit kan cellphone, pag-picture o pag-text. Kung bako man importante, urog na sa laog kang Santa Misa. Manteneron tatabi ang solemnidad asing kabanalang kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ni Santa Misa. Dios mabalos po. Let's all kneel for our novena to Our Lady of Lourdes. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Act of contrition. My Lord Jesus Christ, true God and true man, my King and my Redeemer, in whom I believe and hope, and whom I love above all things, I humbly prostrate before thy divine majesty. I beg pardon for all my sins and ingratitude with which I offended thee. I know, O Lord, that I am unworthy to appear in thy presence. Therefore I come to thee through the most beloved Mother, whom I beseech to intercede and to obtain for me the remission of all my sins, which I detest with all my heart, and firmly resolve by your grace not to commit them again. Amen. Prayer. O Mary Immaculate, Blessed Virgin of Lourdes, desiring to make this novena with the greatest devotion of my soul, and to answer the call that you made to all your children in the person of humble Bernadette, I kneel at your feet to listen attentively to your voice, to make known my necessities, and seek your powerful protection. Do not refuse me, my mother, on account of my unworthiness. Look only at the repentance that I feel for having wounded your maternal heart and renewed the passion of your most beloved Son. Come and help me during this novena to purify my soul and obtain through your intercession the special grace which I implore from the divine majesty. Here, mention your petitions. And to give thanks to God for all the benefits received by me, and especially that which is the purpose of this novena. Amen. Petitions to Our Lady of Lourdes. Mary Immaculate, I humbly beseech you to obtain that our faith be every day increased more and more, and that you obtain a beam of divine light for those who sit in the darkness of infidelity. Propagate the kingdom of God all over the world. Banish all errors from us, so that the people of our country may make it their constant glory to live in the faith of your most beloved Son, and remain united to the Holy Roman Church until the hour of death. I make this request with humility, reciting the following Hail Marys and invocations. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Our Lady of Lourdes, Pray for us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Our Lady of Lourdes, Pray for us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Our Lady of Lourdes, Pray for us. prayer for the sick. O powerful Virgin of Lourdes, full of affliction and with tears in our eyes, we fly unto thee, comforter of the afflicted and health of the sick.
placing in thee in all our confidence, cognizant of the innumerable and wonderful cures made by thee, not only in Lourdes, but all over the world, we humbly prostrate before thee in this dreadful hour of distress and sickness, and beseech thee with all the favor, fervor, faith, and devotion of our souls, to hear the supplication which we direct to thee in favor of this our beloved patient. Since thou hast worked so many cures among your devotee, do thou make one more and save the beloved member of our family. Take him from all danger, if it will not be an obstacle to his salvation, and we solemnly promise thee to spend the rest of our lives as good and practical Catholics in thanksgiving for thy powerful patronage. Amen. Virgin of Lourdes, Pray for us. Comforter of the afflicted, Pray for us. Health of the sick, Pray for us. final prayer. Immaculate Lady and my Mother, by the love you showed to the world, deigning appear in a rustic grotto to teach the young and happy Bernadette, I beseech you to grant me a share in this same great joy. And as you, O Lady, cause a rich spring of crystal and health-giving waters to gush forth, obtain that your divine Son may pour upon my soul the sweetest and most fruitful water of grace, to extinguish the love of earthly things and to cleanse my sinful heart, so that I may be worthy of the most pure joys of heaven. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Let's pray the Oratio Imperata. Pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamahan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kang sa imong pangataman sa pagtaumo kang samong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kang sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinakban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabotan asin na utob an sa imong kabutan na atamanon an kinakban. Ang kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salang gibo. Asin ngunyan, na mamatayan mina ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinakban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan, kundi ika, mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran, kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga paglugarin, sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog, kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Please be seated.
Isabay man yato sa satuyang mga pamibi ang mga minasunod na intensyones. Pasasalamat ni Gemma Nakama and family, Kanchiko family, for guidance, safety, good health, and for all the blessings ni Marites Baco. Pasasalamat man ni Leo and Cynthia Ramos, ni Mr. and Mrs. Teotimo and Lobiano Jr. and family, ni Lino Lasco, as ni Mr. and Mrs. Alberto Homo and family. Special intentions for good spiritual, physical health, and safety of my family, ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, for good health kan Malvar family, for the promotion of Delphine Kian Anthony Marites Baco. Asin para sa kapahingaluan kan mga minasunod na kalag, ki Froilan ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, ki Lorenzo, Josefina, and Jean kan Dumikil family, ki Eduardo kan Mendoza family, ki Maria Perpetua ni FNS Velasco, ki Pedro kan Asopardo and Cantara family, ki Adonis ni Josefina Nocamora and family, ki Estela kan Alarcon family, ki Sosimo and Elizabeth ni Filipina Lorayes, ki Pedro ni Leo and Cynthia Ramos, ki Emmanuel Sr. ni Nora Montero, ki Johanna Angela ni Salve Cronico, ki Erlinda ni Elmer Villarasa and family, ki Marshall Jr. ni Janice and Noel Manalo and family, ki Angelo ni Mr. and Mrs. Mary Rose Homo and family, asin ki Manuel Natividad, Edgar and Benami ni Eddie Andes.
Diyos maray na aga po sa liwat, ngunyan iyo an ikalimang Domingo kan ordinaryong panahon, magtirindog po. Good morning. Good morning to Father. Nagkakatiripon po kita ngunyan sa pag-omaw asin pagpasalamat sa satuyang kagurangan sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Nasa ikalimang Domingo na po kita kan ordinaryong panahon, padagos an satuyang Ebanghelyo nagpapagirumdom kan satuyang identity as Christians. What we are supposed to be, digdi sa kinaban, itinataos sa tuya inikan sa tong Ebanghelyo. Na kita an asin kan kinaban, asin ilaw kan kinaban. Hagadon niya to sa kagurangan, natawan kita, kay ining kusog, asin kakayahan, tanganing padagos niya to ining mapatutoohan sa satuyang buhay. Sa aldaw na ini, yaon pa po kita sa laog kan mga misa novenaryo sa pag-andam niyato kan maabot na kafiestahan ni Nuestra Señora de Lourdes sa maabot pong Miyerkules, February 11. Ngunyan tanganing kita po gabos na uya digdi, magkaning kong magselebrar kaining mga banal na misteryo sa tuya ng rumdumon, asin pagsulsulan, an sa tuyang mga kasalan. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamipi sa kagurangan ng Diyos. Maherak manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asindarhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, maheraga, kagurangan, maheraga. Mag-umaw kita sa Diyos, sarabay niya tong awiton, ang kamurawayan sa Diyos. Kamurawayan Sa Diyos sa kaitasan, asin sa daga katoninongan, sa mga tawong marahayan buong. Inoong ang mika, rinurugyaw mika, sinasamba mika, pinapamuraway mika, pinapasalamatan mika. Huli ka, nagula mo kamurawayan, kagurang na Diyos sa langiton, Diyos amang makakamhan. Kagurang na kinggugtong Hesu Kristo, kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos sa pikat Ama.
Ika na nagpapara kan mga kasalan kan tinaban, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan tinaban, ako aan sa mong pakimahera. Ika na nagtutukaw sa to kandama, kaheraki kami. Na ikasalan, banal ikasalan, kagurangnan, ikasalan, urok, kahalangka. Yesu Kristo, kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. Kagurang na namimibi kami, bantayan mo ang sa imong pamilya sa danay na kaimbudan. Tanganing ang nagsasarig sa paglaom, sa grasyang langit noon, sa imong pagampon, danay napakusugon. Huli kay Jesu Kristong kagurang na niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade kasaro kan Espiritu Santo, Diyos, sa gabos, nakapanahonan, kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Enot na babasahon. Sa enot na babasahon, nagtutukdo ang Diyos sa satuya sa paagi ni Propeta Isaías nin mga bagay na matanos na dapat gibuhunta sa satuyang kapwa. Ang lambang pag-utob kan mga ini, garantiya na pag nag-apod kita sa kagurangnan, sisimbagon kita. An enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. An kagurangnan nagsabi, hirasan nindo nin pagkakan an mga nagugutom, asin pasakato nindo sa saindong mga harong, ang mga dukhang mayo nin harong. Tawan nindo nin gubing an mga mayo, asin daig kamo magsayuma sa pagtabang sa saindong mga kadugo. Dangan maliwanag sa saindo, siring sa liwanag kan aldaw pagkaaga, an sakong pagkawili, asin madaling mararahay, an saindong mga lugad. Danay ko kamong iibahan, tanganing iligtas kamo, an sakong presensya an mag-ingat sa indo, sa gabos na pag-alaman. Kung mamibi kamo, sisimbagon ko kamo. Kung mag-apod kamo sa ko, masimbag ako. Kung untukon nindo an pang-api, an pagminos sa kapwa, asin an pagtaram nin maraot na tataramon. Kung tawan nindo nin pagkakan an mga nagugutom, sa katawan kan sa indang kaipuhan, an mga mayong sukat, dangan nakapalibot sa indong kadikluman, magiging siring sa liwanag nin kaudtuhan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa kadikluman ang liwanag, nagbangraw sa mga matanos. Sa kadikluman, ang liwanag nagbangraw sa mga matanos. Ang ilaw minaliwanag sa kadikluman para sa mga marahay na tao, para sa mga mahihirakon, mabuot asin matanos. Paladan ang tao na matinao asin mapinasubli, na dai nagdadaya sa saiyang negosyo. Sa kadikluman, ang liwanag nagbangraw sa mga matanos. Ang matanos na tao dai masasala, gigirumdumon siya sagkod paman. Dai siya natatakot sa maraot na barita, makusog ang saiyang pagtubod, asin nagsasarig siya sa kagurangnan. Sa kadikluman, ang liwanag nagbangraw sa mga matanos. Dai siya nahahandal o natatakot. Aram niyang madadaog ang sa iyang mga kaiwal. Maugayon siya sa mga nangangaipo. Dai nanggad nasusudya ang sa iyang pagkamabuot. Siya magiging mapangyari, asin gagalangan. Sa kadikluman, ang liwanag nagbangraw sa mga matanos. Ikaduwang babasahon. Sa ikaduwang babasahon, nagpapahayag si San Pablo sa mga taga-Korinto na ang sa iyang testimonya
sa satong kagurangnan, bako hali sa iya o sa ano paman, kundi sa Espiritu. Tanganing an sa indang pagtubod, maghali bako sa kaisipan kan tawo, kundi sa kadunungan kan Dios. Ani kaduwang babasahon. Pagbasa hali sa inot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga tugang, kan magdiyan ako sa Indo sa paghulit kan hilom na katotoohan ng Diyos, day ako nagamit din halangkaw ng mga tataramon o filosofiya. Pinagmarhay kong lingawan ang gabos pera kay Kristo, asin orog na ang pagkagadan niya sa krus. Kaya kanyaon ako dyan sa Indo, maluya ako saka pinagtatakigan sa takot. Sa pagtaram saka sa paghulit kan marhay na bareta, day ako nagamit nin mga mahamis na tataramon nin filosofiya, kundi ipinamidbid ko sa Indo ang spirito asin ang kapangyarihan ng Diyos. Ginibo ko ini tanganing ang sa Indong pagtubod, day mapasikad sa kadunungan ng tawo, kundi sa kapangyarihan ng Diyos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Dios, ang pagrukyaw kang Santo Ebanghelyo. Alleluia, alleluia. Sabihon mo, O Diyos, nagdadamog ako sa mga tataramon mo. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagsabi si Jesus sa iyang mga disipulos, "Kamo an asin kan kinabang. Kung mawara ni naskad an asin, paano pang mapapaaskad iyan? Dai na iyanin pakinabang. Kaya inaapo na sana dangan binabatayan in mga tao. Kamo an ilaw kan kinabang. Dainanggad matatago ang sarong syudad na nasa ibabaw nin bulon. Mayong minasulo nin ilaw dangan tinatahuban iyan, kundi ibinubugtak sa talagang bugtakan nganing maliwanagan ang gabos na nasa harong. Dapat arog kamo kaiyan. Baliwanagon nindo sa indong ilaw sa gabos na tawo, tanganing mahiling ninda ang mga marhay nindong gibo. Huli kaiyan, o umawo nindaan sa indong Ama na nasa langit." Mga tugang kong namumutan, marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning po. Siguro nararamdaman pa po nito si the late Senator Miriam Defensor Santiago. Ramdam pa po nito? Mahilig siya sa mga pick-up lines. Yan. So ngunyan gusto kong i-share sa inyo ang nagkapirang pick-up lines na natatandaan ko manunungod sa iya. Ang saro po kaiyan, itong hapot na sentrum ka ba? Haputa daw ang sa imong kataid. Sentrum ka ba? Bakit? Yan. Complete from A to Z. Yan. Kasi you complete me. Yan. Ano pa itong sarong nararamdaman ko? Rainbow ka ba? Hapot. Bakit? Kasi you give color to my life. Yeah. Wow, kinilig. Napaboran sa iba, kataning sukrush niya. Yeah. Dictionary ka ba? Oh, bakit? You give meaning to my life. Oh, ultimo na sana. Kandila ka ba? Yeah. You give light to my life. Ngunya na daw mga tugang, more than a pick-up line. Itinatao sa tuya kan sa tuyang kagurangnan ngunya na Domingo, ang sa tuyang pinaka-identity. It is a very good reminder of who we are and what we are supposed to be in this world. Sabi kan sa tong kagurangnan, you are the salt of the earth and you are the light
of the world. Kamo ang asin, siring man, ilaw, kan kinaban. Ngata daw, kasi sinabi niya na kita asin. Ang asin po, nagtataonin flavor by being different. Sabi nga ni Kayan, it makes a difference in the food we eat. It gives substance or flavor. Imagine, maluto kang adobo sa asin na daing asin. Di ba? Masiramon sa napaghilingon, masiramon sa naamparong, pero pag kinaon mo, matabang. Iyan ang funksyon kang asin, mga tugang. And another thing interesting sa pagiging asin, salt works quietly. It does not show off. Dahil nagpapararibok, dahil nagpaparakurahaw, yaon sa nabaga sa gilid, dahil nagpapasali, arong kan iba sa tuya, na sige ang taram, sige ang kurahaw, sige ang ngalab-ngalab, sige ang pasali. Na kung isipon, kung ining asin wara, everything tastes bland, matabang, ang sa tuyang mga kakaunon. And of course, one of the functions or purposes kan asin, iyo po na siya nagsiserve bilang preservative sa satuyang mga pagkaon. Otherwise, madali sindang maraot. So mga tugang, inimanan kaipuhan mo niyan sa kinaban, ang siring kaining mga tao, magsisirbing asin sa satuyang kapalibutan. We need people to give life and to give flavor to life itself. Sabi nga ni Kayan, life is hard enough. Grabe na po ang pagsakit, pagtios kan kinaban. Dahita na pagdagdagan ang pagsakit kan sa tuyang kapwa. Masakit na po ang buhay. Sabi Kayan, we are all cross bearers. Gabus kita may krus na pinapasan, but God forbid that we become cross givers. Na kita man lugod an matauning krus, asin pagabat sa buhay kan sa tuyang kapwa. We need people who have substance, people who have principles and values. Mga tawong may valores, asin prinsipyo. Bako itong balimbing. Yan. May mga nadangog akong nakapost regarding the issue about the West Philippine Sea. So, sabi kan ibang mga Pilipino, take note, Filipinos, nagsasabi, na inidaang claim kang Pilipinas sa West Philippine Sea is only an invention. Nalingawan ta itong arbitral ruling na itinao kan korte. Makamundo mga tawong daing prinsipyo, igwang mga tsinador. Diba? We need people nowadays who have principles and values. We need people who are willing to go against the flow of the world. Tangani sanang Presid Baron ang sa tuyang pagtubod. So ang pagiging salt palan, it means allowing our values to stand out. Not loudly or arrogantly, but clearly, klarado. So magayon na paghurup-hurupan ta, paano kita magiging asin? Not maging asin sa paagi kan pagiging honesto. Sabi kan second reading or first reading today, maging honesto in our dealings with other people. When others choose shortcuts, mas tigpipili kan iba, so komportable, so convenient na paagi, sumarikas, o makaskas o madali na paagin na makakuaning kwarta. Let us choose honesty. Kung tigpipili kan iba, so flood control, piliun ta, maging honesto sa satuya pong pagipagkapwa. Second, be salt through respectful speech when gossip is common. Kung ang nagpaparalakop, mga fake news, mga chismis, kung nagdadakol ang marites sa kinaban, pilion mo na magluwas sa imong nguso, katotoohan, asin, karahayan, respectful speech. Be salt
Sunod na pong slide. By choosing what is right, even when it costs something. Iyan, mga tugang ang pagiging asin. Kaya magayon hapoton tadawaan sa tuyang sa diri. Kaso arin po nagsilensyo an sa tuyang pagtubod dahil takita takot na maging siring sa sarong asin to be different. That basically, an sa tuya pong identity bilang mga Kristiyano, iyo po na kita digdi sa kinaban, siring kan asin to make a difference and to be different. That is supposed to be what we are. Ikaduhang ginamit na imahen kan sa tong kagurangan, pagigipong ilaw. Ang ilaw na uutob niya ang sa iyang katuyuhan kung siya nahihiling. Di ba? Light fulfills its mission by being seen. It makes us see in darkness. Kung ang ilaw nakakatabang tanganing maparaan kadikluban, diyan nauutob kan ilaw an sa iyang mission. Because light is meant to shine. Hidden light helps no one. Dahil nakakatabang. So ang challenge sa tuya, iyo po ini, that our light, sabi kan Ebanghelyo, must shine before others. So that when they see our goodness, they will glorify God. So, kiligi daw ang sa imong kataid mo niyan. Anong ilaw ang nagbabangraw hali sa iya? Asin kung nahihiling mo ang karahayan na iyan sa imong kapwa, kay puhan na kita daa, mag-omaw, asin magpasalamat sa Diyos. Kung mahiling kan sa tuyang kapwa, ang ilaw hali sa tuya, ang karahayan na hali sa tuya, sinda mag-uumaw sa Diyos dahil kaiyan. Taang kandilang daitig sisindihan, daing sirbi. So pinabrilesan nindong kandila, kang kandilarya, tigparatago sana, daitig sindihan, next year, paghiling nindo, ubos na kan ipis. Diba? So ang kandila, siguro iyan man ang rason kung nga taang aleko, permi man minsan tigpapa-brown out, tanganing magamit sa tuyang mga kandila. Parehas man applicable sa pagtubod. Ang pagtubod mga tugang na tigtatago sana. Ang pagtubod na yaon sa nadigdi sa laog kan simbahan, day nahihiling sa luwas, day nagbabangraw sa luwas, day nakakagiya. Faith kept only inside the church does not guide anyone. Kung yaon digdi kita, mga uro angelito, asin angelita, banal-banal, may papiyong-piyong kang kamot pag-ama niya mo, may paturutub-tub pa kang daghan. Nagkukumpisal ako. Pero pag luwas ta, iba man ang sa tuyang buhay. Ang favorite example ko nga ni kaya, sa laog kan simbahan, banal-banal kita. Pag luwas ta, day pangani dyan, abot sa may 7-Eleven, nagpuon ka na naman pagmuda, nagpuon ka na naman paglibak, bataan, enot na tiglilibak, supadi. We experience that dichotomy. Siblag ang buhay ta sa laog kan simbahan, asin sa luwas. Mga aktibong miyembro kan simbahan, but antagonistic about the parish. Nag-expect mo, mga servidores kan simbahan. Pero iyo man ang number one na para pakaraot. Iyo man ang number one na dahil nagsusuporta sa mga programa kan simbahan. Iyo baga po, kasuod ma su installation kan new Archbishop of New York. Nahiling ko po su right na tigibo during the installation. During his Thanksgiving speech or message, suba kong arsobispo, tigtao niya ito sa iyang homily na naugma sa mga tao na ito bagang kantang, New York, New York. Yeah. Sabi kan mga comment kan mga tao, dapat ngaya mag-preach ka sana, bako ka man ngaya entertainer. Hiling mo na iyan.
Iyan kita, minsan pinapalsok ta. Dahil na nga ni kita nagiilaw, pinapalsok ta pa su ilaw kan iba. We are supposed to reflect the light of Christ. Like the sun, the source of our light. And we must never put off our light, no matter how small that light is. Tapag iyan pinarong ta, ang bilog o palibot niya to, bilog na kinapan, magiging madiklom. Si Kristo mismo, mga tugang, rumdumon ta, inapod na kitang ilaw. Kamo, ang ilaw kan kinapan. Dahil niya sinabi, sana, magi kamong mga ilaw kan kinapan. Ilaw na kita kan kinapan. Ang trabaho ta, asin katungdan, haleon an anuman na nakakaulang, tanganing ang ilaw na ini mapaliwanag, asin magbangraw sa satuyang kapalibutan. Let us shine with forgiveness. Shine through forgiveness at home. Magpatawad. Kadakol pa kitang New Year's resolution kang nakaaging January na ako ngaya mapatawad na. I'll be extra forgiving. I'll be extra kind to people. Pero ngunya na February na, lingaw ta na. Napalsok na naman sa tong ilaw. Let us shine through service without waiting to be noticed. Maglingkod na day nagdahalat ng recognition. Hindi ba kaya sa tuya naglilingkod? Pero perming naghihingawang marikognisar bako. O nagtatrabaho halimbawa sa barangay, tanganing ma-awardan kang best housekeeping. O, ano pa ito? Mga drug-free barangay. O, drug-free barangay da. O, pero mas dakul ang addict. Di ba? Tatarago, tikpoprotehiran, tabaka parientes. Bako? Yan. We only work or serve for awards, for recognition. We do not shine that way. We shine through service without waiting to be noticed. We shine through integrity in daily work. And of course, nagre-reflect ini sa tuyang mga online behavior. Di ba? Mahiling mo sa Facebook, mga parasimbahon nga ni, mga matibayon mag-rants, mga matibayon mag-post in mga pangratak sa saindang kapwa. Kaya ngunyan sa internet, kadakol kang mahiling na mga tawong nadidepressed, kaya tururog sa misa, ta-depressed. Ngata, ano ang reason? It's because we tend to compare ourselves with other people. Buti pa sila. Buti pa siya, mayaman. Buti pa siya, maganda. Kaya nadidepress. And we see a lot of pretenses. Di ba? Maski na sana sa mga profile pics sa Facebook, mga filtered. Pero pag nahiling mo sa personal, yaks! Sa Facebook, daing punggod. Oh. Sa Facebook, sexy. Oh. Coca-Cola body, 8 ounce. Pag nahiling mo sa personal, Coca-Cola body man, pero in can. Diba? We have a lot of pretenses. We see a lot of pretenses today, including fake news. Paano mabangrawan sa tuyang liwanag sa siring na paagi? So ang challenge, asin magayon na hapot, anong nakakaulang sa ilaw na yaon sa to? Pride? Takot? Or we choose to be comfortable and convenient? O, dahil na sana ako makiaram sa isyo, tanganing dahil sa kuyang madagit, dahil na sana ako mataram, masermonin siring kayo ni, tanganing dahil matamaan. Or perhaps our grudges or resentment, itong kaanggutan na kausakan siguro mga disappointments that we are going through, and so we become
bitter about things sa satuyang buhay. Baka ini yung mga nakakaulang. Asin magayon pang hapot, sisay ang nangangaipo kan satuyang ilaw. Lalo na ngunya na aldaw, asin ngunya na si Mana. Baka may mga tugang kitang yaon sa kadikluman. Lalong-lalo na ining mga piyong ngunyan, yaon sa kadikluman. Baka kaipuhan ninda, an sa imo pong liwanag. So namumutan ko mga tugang, we are not called to just decorate the church. Yaong kita digdi sa kinaban, bako sana po kitang dekorasyon. Igwa kitang dapat tibuhon. We are sent to season the world and brighten the dark places. From dumunta, ang asin, pag ginagamit, nadidissolve. Ang ilaw o kandila na ginagamit o pinapailaw na uubos. Diba? Salt dissolves, light burns. And that is what we are supposed to be. When we serve as a salt, when we serve as light of the world, we die to ourselves. And when we do that, people will see our goodness. And in that way, they will give glory to God. Amen? Sa ngaran ka na maaki as in Espiritu Santo. Amen. Tindog tabi, maugma niya itong ipahayag ang sa tuyang pagtubod, Tutubod nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin ki Jesucristo aking bugtong niya kagurang nanta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kam panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Tinipon sa pagsamba, hagadon ta sa Ama, ang dapat nakusog asin kakayahan na madaranyato an sa iyang ilaw sa kinaban. Kaya sa kada petition, masimbag po kita, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamiibi. Tanganing ang simbahan, magbanaag na ilaw sa mga naghihingowa na magsunod sa mga linakawan ni Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing masabotan asin utubon niya to ang satong katungdan na magtabang sa mga duka asin mga daing eerokan bilang mga ilaw sa asin sa kinaban. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang liwanag ni Kristo, magbangraw sa satong pakikipagkapwa, asin mga burabod nin ranga sa inda. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghihelang, ang mga nagmumundo, asin ang mga pusong nakulgan, makamidbid kan ilaw ni Kristo sa saindang pagsakit. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan mag-ako sa kagurang ng kanliwanag, kaugmahan, asing katuninungan, na daing kasagkoran. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Sabay taman sa hilom, ang sa tuya pong mga personal na kahagadan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong Langit pamibi. no na Ama, pakusugaan sa mong buot na bilog na magsarig sa imong aki, tanganing makayami ang gabuhos na katibaadan, huli na lamang sa pagtugdas kan sa imong kahadean sa kinapan, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia.
pamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mang makakamhan. Akoon man lugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan na asing kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asing kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan niya mong Diyos, namimibi kami na ikang tunay na naghimo kan mga linalang na ini sa pagtabang sa samuyang kaluyahan, magtugot na sindamagi man para sa mo, sakramento nin buhay na daing kasagkoran. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. itaas an mga puso. Initaas mi na sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maniligo asin Totoong dapat. maninigo asin dapat matanos sa sinakakaligtas na lanay asin minsan sa ed. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Sa imo kami uya, kami nabubuhay asin nagihiro, asin hinimo mo sa hawak na ini bako sa nang nakakamati kami orual daw, kan mga bunga kan sa imong kabuotan, kundi pinanugaan na nga ni kami kan buhay na daing kasagkoran. Taigwa kan mga enot na bunga kan Espiritu na ibinangon mo kay Jesus sa mga gadan. Naglalaom kaming mapasamo ang misteryo Pascual na daing katapusan. Kaya kay ba, kan gabos na Angeles, nag-uumaw kami sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos di mamangkot, ang langit at silangan, ano ka sa imo, Kamurawaya, Hosana, Hosana sa kaitasan. Hosana, Hosana sa kaitasan. Paladandan minadigdig, sa ngaran kan kagurangnan. Hosana, Hosana sa kaitasan. Hosana, Hosana sa kaitasan. Hosana, Hosana sa kaitasan. Kagurangnan, ikan ang gadan banal, burabo din kabos na kabanalan, kaya ining mga atang, namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawa kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Jesu Kristo. Siya, sa rugarin niyang buot, nagpaubaya sagkod sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kay di, taydian sa kuyang hawak, daydudolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuan niya man kan kalis sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini, tayni ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, iniyan paggibuhon indo, sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. ang pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamarengan niya mo, at pagkabuhay mo liwat ipinapahayag, sa kwada ikaw ang tagot. Kaya kami na nagrurumdum sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkaligo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang, kanahawa kasin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan,
na nakalakop sa milog na kinaban, taganing malubos mo siya sa pagkabuot, kay bakan sa mong papa, si Leon, kan sa mong obispo, si Joel, asin kan kapos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwan. Asinan kapos na mga gadan, dangan ako asinda sa niwanag kan sa imong lalogon. Kay raki kami kabos, namimibi kami tanganing kay iba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose, an sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos, na kaintupan na kapagaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya. Sa imo Diyos samang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Natukloan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamon katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Jesu Kristo. Ulitas sa imong kahadean, asilan kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga kapanahonan. Jesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan, ibinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo, haripaghilingaan sa mong mga kasalan, kudian pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iyan katuninongan asin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Ihiras niya to sa lambang saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you. Cordero ka
Kordero kang Diyos na nagpapara. Mga kasalan, pakinabang. Nawi kami nin Mga tugang uyaan Kordero kan Diyos, uya si Kristo nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang karong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Sa pagpapagano'n sa imong simbahan, lundakan, hawak mong mahal. Tinapay asin parang yamong inaakong sa imo, hawak asin dugo sa pagirumduman sa imong kaligtasan, asin pagpapaayon sa imo, Maluhod po. Pamibi sa hubileyo kan Diocese kan Legazpi. Mamumo to na Ama, minadulo kami sa imo sa pagpasalamat sa 75 taon nin sa mong pagiging diocese. Binayaan mo kami kaining komunidad, biniyayaan mo kami kaining komunidad nin pagtubod. Tukdoi kaming maging simbahan na sinodal, asin gibuha kaming mga saksi
kan kaugmahan kan ebanghelyo. Inantabayan mo kami, kaidto, ngunyan, asin sagkod paman. Patalubo a kami sa pagtubod, papagdanaya sa paglaom, asin pakusuga sa pagkamuot sa imo, asin sa kapwa. Sinusugo mo kami sa padagos na pagmisyon. Palaada ang puso mi na maging siring sa puso mo. Tanganing magi kaming padi, propeta, asin hade para sa banwaan mo. Huli kay Jesucristo, kagurangnan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación, San Gregorio Magno, San Judas Tadeo. Mamibi kita. Diyos, namimibi kami. Tawan sa mo ang mga binuot mong maging kahiras sa sarong tinapay asin sarong kalis na mabuhay na siring tanganing ginibong saro kay Kristo, nag-uugma kaming magdarakan bunga para sa kaligtasan kan kinaban. Huli kay Kristo na sa mong kakurangan. Amen. Tukaw po para sa mga paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantiner kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niya tong kolekta sa mga misa kang nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 38,811 pesos and 75 centavos. Anaambag niya to sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 2,293 pesos and 25 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 7,305 pesos and 75 centavos para po ini sa Pro Seminaryo. Siring man, sa Pebrero 18, iyo po ang Miyerkules de Ceniza o Ash Wednesday. Ang mga schedule po ni Santa Misa, iyo po ang mga minasunod, 6:45 a.m., 12:15 noon, and 5:30 p.m. Maud mi man po, pasalamatan ang mga nag-donate kang nakaaging semana. Mga anonymous, 1,700 pesos, 600 pesos, asin apat na 500 pesos. Hali sa Sir Nietzsche's family, 700 pesos, asin Tularba family, 600 pesos. Diyos mabalus po. Ang sa kuya pong apresasyon na pagpasalamat sa Dambang Saro sa Indo na nag-atindir kayo ng misa, lalong-lalo na si mga nagsipaglingkod sa tuya pong altar, mga choir, live streamer, lectors, commentator, lay ministers, mass collectors. Thank you very much po sa Indo. Gusto ko man po na ipaisi sa Indo na sa maabot na Miyerkules, iyo po ang selebrasyon kan World Day of the Sick, Feast of Our Lady of Lourdes. So, kita digdi sa tuyang parokya, maski na nga ni po mayo man kitang sakop na barangay, we also open our doors and welcome those sick people, especially devotees of St. Jude on that day. Every Mass, kada pagkatapos nin misa, magkakaigwa kita nin pag-ulyo para sa mga nagihelang yatong tugang. So, mas magayon na madara niyato sindadigdi. Tanganing maulyuhan, makapagkomunyon, asin makapagkumpisal po sinda. So, ang masunod pong Miyerkules, Petsa 18, iyon na po ang Miyerkules nin Panguros, Miyerkules de Ceniza. So, iyan ang selebrasyon na iyan, taos sa tuyan in signal na mapuuna po kita kan inaapod niya tong Quaresma or Lenten season. So, and celebration kang Lenten season usually starts with the celebration Gusto ko man po pasalamatan ang presence kan sa tuyang mga PSO and PNP na yaon po dyan sa duwas every Sunday and Thursday. Yaon sinda nag-a-assist po sa tuya to manage the traffic. Lalong-lalo na minsan dakulon po na nakakaulang dyan na sa Gabal, mina park, dyan mismo sa may tent o itong nagpapababa. Kaya kung kamo po masimba digdi sa St. Jude na nag-jeep po kamo,
Day ka mo magpara sa tapat ng gadkang tent. Otherwise, it will cause traffic. Siguro sa Orinitan, dumana pong parte sa dikit na sakripisyo, dumanang parte sa may 7-Eleven. Tanganing day po kitang, day ma-obstruct ang flow kan sa tuya po traffic. Hagad ko po an sa indong kooperasyon, asin pagsabot, taday taman mapupugulan po na dakol talaga ang tao, dakol ang nagsisimba po digdi, kaya nga ni igwa kita kan mga opisyalis taniyaon dyan sa luwas, ang pulis, ang sa tuya pong mga PSO officers, tanganing mag-assist sa tuya sa traffic. So, may mga pag-abot ko, igwa na naman daw mga reklamo. Yeah. So, pasensya na po kamo kung naaapektaran kamo kan traffic. Day ko man po kaput iya. Asin tigihingo wami man, kaya nga ni naghagad kaming special permit from the city na maglaag dyan kitenta. Iyan ang katuyuhan kayan, protection kan mga nagsisimba. Kung mayo po dyan na tent, nadakol na tabo, baka po magka-barangga sinda. Asin, kung mainit, mambaga po, asin mauran, at isigwaman lamang sinda nila. Asin, tinawan man kita, asin nagpapasalamat ako sa syudad, sa paagi kan sa tuyang mayor, kang City Engineering's office, na nagtao sa tuya kan special permit na iyan. So, salamat po sa inyo. Kung gusto po nilong mahiling sa permit, sa page po, sa Facebook page, kan sa tuya pong parokya, o yaon po yan dyan nakapost. Kung gusto po nindo, next Sunday, mapaprint ako, tigsararo po kamo. Salamat po. Matindog na kita para sa ultimong bendisyon. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyon ang lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton, asin maheherakon, anama, an aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Lakaw sa mga dalangin ginaban, si Jesus darahon sa kalupot kauman, parayo Karaniman, manwaan, siya darhon niya tungon niya. Ang tatarahapon na nadangon, ang tinapay na nagbaso, ang murabo din bagong puso, tanganing sa kapwa maglingkod. Lakaw sa mga dalaning kinaban, si Jesus darhon sa mga katawuhan, harayo haraniman, harukan manwaan, siya darhon niya tugon niya. Harayo haraniman, paduman manwaan, siya darhon niya tugon niya. Salamat po. Thank you too, Father.